Investigashonnan ta mustra ku e generashon nobo mas i mas ta bai na gamblementu online i sport betting. Awoki no tin leinan òf areglonan pa Aruba pa partisipá di un manera korekto den e weganan ei. Mester bin reglamentonan, mester bin lei. I mirando ku Lotto ta eindelijk un ku ta eindelijk organisá diferente weganan di loteria i gambling, nos lo por partisipá den esei, pero ku leinan bon poni na otro, areglonan i afspraaknan duidelijk. Unda otro mas Lotto ta mira espasio pa amplia su negoshi, vamos pone asina, òf su manera di haña plaka? Aeropuerto ta un posibilidat? No, ya, e manera bisa, e investigashon ta mustra ku e generashon nobo mas i mas ke haya resultado direkto. Nan ke warda kumpra un, bai na un kiosko, kumpra un ticket i warda te ora sorteo anochi òf siguiente dia tuma lugá. Nan ke wak dirèkt. I esei ta ku online gaming bo por haye. I enanan bo ta wak ku den futuro e plaka lo bai ta mas. Ta boga e ora ei pa Lotto kisas tuma over e merkado aki di online gambling? Esei ta bedoel nos tuma over, pero mester tin leynan si pa kontrolá. Pasobra den otro lugarnan ku a tuma esei e no bai manera korekto. Tabatin hopi kos i nan bisa no dje korekto a sosodé ku hendenan ku tin otro intenshon a partisipá den dje. Pa nos eigenlijk, si nos partisipá, eigenlijk nos fundashon Lotto pa Deporte, e benefisio mester bin pa Lotto pa Deporte.